Hola, hola Javi Friends, el día de hoy les quiero mostrar este kit de slime de tacos celebrando el mes patrio. Vean, la caja está súper bonita y por dentro nos vienen varias cositas. Lo primero que vemos por aquí es una bolsita que tiene como que carne y dentro de este bote vienen más cosas. Por ejemplo, vienen dos stickers, uno de una cebolla kawaii y también viene un taquito kawaii. Y viene un slime así como color arena. Viene una bolsita de masa moldeable para que tú hagas tus propias tortillas como en el TikTok que subí hace tiempo. Vienen dos slimes de salsa, que es una verde y una roja. Viene cebolla, también viene un poquito de bolitas para que parezca la carne. Y viene un charm de limón. Adquieren este kit de slime en javifriends.com.